Saa^kaa^li^yaa, 1481 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, da'betv nyungc laauc yaangh nyei sic. Biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie. Da'6 zaang da'1 yiemc. Yie aengx cau hmien mangc buatc biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie yangh i norm mbong mbu'ndongx qangx cuotv daaih. Wuov deix mbong benx dongh siqv mbong. Da'2 yiemc. Da'yietv jaax cie nyei maaz siqv nyei, da'nyeic jaax nyei maaz jieqv nyei. Da'3 yiemc. Da'faam jaax nyei maaz baeqc nyei, da'feix jaax nyei maaz jieqv baeqc ben nyei, yietc jiemv yietc jiemv. Da'4 yiemc. Yie ziouc naaic caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh, Yie nyei domh gorx aah! Naaiv deix se haaix nyungc? Mbienv nzuonx bung oc. Da'5 yiemc. Fin-mienh dau yie, Naaiv se lungh nyei biei bung nziaaux. Ninh mbuo coqv hoqc yiem lungh ndiev nyei Ziouv nyei nza'hmien cuotv daaih. Da'6 yiemc. Maaz jieqv wuov jaax cie mingh baqv bung, maaz-baeqc wuov jaax mingh fai bung. Maaz-jieqv baeqc ben nyei yietc jiemv yietc jiemv wuov jaax mingh naamh bung. Da'7 yiemc. Naaiv deix maaz cuotv daaih beqv jienv oix mingh zaah baamh gen. Fin-mienh ziouc gorngv, Gunv mingh aqv. Mingh zaah lungh ndiev. Ninh mbuo ziouc cuotv mingh zaah gormx lungh ndiev. Da'8 yiemc. Fin-mienh aengx heuc jienv gorngv mbuox yie, Mingh baqv bung nyei maaz bun Ziouv yiem baqv bung nyei deic-bung ga'qiex fiu. Norm hoc dauh tengx Yo^su^waa ndongx jienv jiem-ningv zoux jangx-hoc. Da'9 yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Da'10 yiemc. Meih oix zuqc mingh, zuqc guaatv mingh Mbi^mbaa^lon nzuonx daaih nyei mienh, Hen^ndai, Hen^ndai, To^mbi^yaa caux Ye^ndaa^yaa wuov zorqv jiem-nyaanh dongh wuov hnoi yaac oix zuqc mingh. Se^fan^yaa nyei dorn, Yo^si^yaa nyei biauv. 11 yiemc. Dorh naaiv deix jiem-nyaanh zoux norm ningv yaac tengx Yu^saa^ndatc, Yu^saa^ndatc nyei dorn, Yo^su^waa, domh sai mienh ndongx jienv m'nqorngv. 12 yiemc. Oix zuqc mbuox ninh mangc maah! Maaih dauh mienh heuc, mbuox heuc Nquaah, weic zuqc ninh oix yiem ninh nyei dorngx hiaangx jiez daaih. Ninh yaac oix ceix Ziouv nyei biauv. 13 yiemc. Dongh naaiv dauh oix ceix zaangc Ziouv nyei biauv yaac oix duqv hungh nyei njang-laangc. Ninh oix zueiz jienv ninh nyei weic gunv aengx zueiz ninh nyei weic zoux sai mienh. I nyungc jauv yaac horpc fim dongh eix nyei zoux. 14 yiemc. Wuov norm ningv oix zuqc an jienv zaangc Ziouv nyei biauv wuov jangh Hen^ndai, To^mbi^yaa, Ye^ndaa^yaa caux Se^fan^yaa nyei dorn, Yo^si^yaa. 15 yiemc. Yiem go nyei mienh oix daaih tengx jienv ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Meih mbuo ziouc hiuv duqv Nernh Jiex nyei Ziouv paaiv yie daaih. Meih mbuo naaiv se gorngv meih mbuo longc hnyouv muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, naaiv deix sic ziouc cuotv daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Meih mbuo lorz buatc doqc nyei mienh, Tin-Hungh oix ceix fuqv ceix cong-mengh bun meih mbuo oc.